Täna teeme valmis kerge jõuluhampsud. Mis me teeme? Meil on kaks põhikomponentid. Kamembert. Sellega teeme üks kreem vaht. Koor 35% ja viper. Siis meil on artišokid. Artišokid. Me teeme väike püree, väike mass, mis on kombineeritud basilika, balsamika aedikas, sitron ja piper. Ja kõik asjad, mis me teeme, läheb ciabatta sai peale. Võtame kamembert, on kerge pehme. Toa temperatuur olnud. Võtame ülemine osa ära. Jäled vatkud, näpud, ei lõika. Peame välja võtma siin kerge. Kuna see valgu osa ei ole nii hull. Ilusti kraavime välja. Lihtsalt vaheldus, midagi muud. Kui on külaline, tuleb tund pärast, saab hästi kiiresti reageerida. Selline väiksed seltskonni suupistid. Võtsid, see on nüüd tehtud. Siis võtame koor. Võige, mis põhiliselt koor. Hästi vähe. Piper. Viie pipra segu. Seda segama. Aga pärast, kui on valmis, ära hoia külmkapist. Peaks kuidagi kreemakas tulema. Segame ära. Sa näed, tuleb väga ilus mass. See nüüd valmis. See nüüd esimene mass. Seda paneme kõrvale. Teine mass. Teeme valmis artišokidest. Artišokidest on väga lihtne. Teeme väikselt tükkideks. Panin sisse. Nüüd seda üli võib natukene panna. Siis paneme basiliku lehed siin. Äädikas. See on see, sorry, balsamika äädikas on siin. Kõik aeg supil ussika, ma arvan siin. Tupi. Siis piper. Sitronimahol. Fuut. Paneme tööle kerge. Ja väga tugav püree siin ka elava. Hakkas nagu väike mass olema, kus on natuke need tükid siis ka. Nice. Päris hea. Paneme siin natuke piperi juurde. Ja mida siin veel puudub, on natuke suhkud. Jälle see magus hapu. Paneme ka peale. Nüüd võtame seda röstsai. Röstisin paar ciabatta tahjus. Kerge pruunakas siin. Külalist võib ootavad. Siit võtame natuke juust. Määreme siin ilusti peale. Siis võtame teist lüsika, määrame seda ilusti peale. See on autsid hea, hästi kerge valmistamine, aga maitse elamus on sul. Nii palju. Siin peale panetukene parmesan laastud siin, laastud. Siin natukene moosi peale. Mis on see jõhvika moos, jah? Pohla moos. Ja rukkula on ka minu sõber ka kasutada. Ma saab ilusti panna peale. Ja niimoodi on hästi kiiresti valmistatud. Alustamiseks joolus prosketad. Kamembert juustuga ja artišokk. Bon appetit!